lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Chini bubagrani imang, tini mwkthang wngsithung. Chini bubagrani mwktwi, hao ta kwlaisithung. Chini bubagrani imang, tini mwkthang wngsithung. Chwngno phalwi chanairok, dakti না, না, নাইলে আমারে একটা সেলও আমারে তিল পরিমাণে একটা সাহায্য করে না। আমারে যদি পোলাপান্ডি আমারে যদি সাহায্য করতো, তা আমার মনটা আরো উৎসাহ হয়ে উঠলো। স্বাভাবিক, কিন্তু স্বাভাবিক। তবু আমি এত গরিমা করি না। তবু আমি আমার এই হাজবেন্ডের, আমি সবসময় আমার হাজবেন্ডের সঙ্গে, আমার হাজবেন্ড যতদিন থাকে আমার সঙ্গে থাকে, কিন্তু আমার হাজবেন্ড নেই আমার সঙ্গে থাকে না। এটা তোমরার কাছে কইলাম, তোমরা আমার দিকে কোনো ইয়ে করে না, আমার ছেলেরা দিকে কোনো কিছু করে না, তারা কোনো দিন আর জানা কোনো দরকার হয় আমার কাছে জানাইবা, আইবা। আমার মনে যা দিবা হয় কম হয়। তোমরা যদি খুশি করো, আমার একটু সাহায্য করবা, নাহলে আমি একটা ভাঙ্গা ঘরো থাকি, আমার ঠিক মতো রুগী চিকিৎসা হয় না, আমি একবারই সুস্থ না, তবুও আমি চলাফেরা। কিন্তু একটা রঞ্জিত, হ্যাঁ, আমার ভগবান, আমার বাবার মতন, কিন্তু কিচ্ছু কইলে এক পট করে আইয়ে, আইয়ে আমার কাছে আমি টাকা পয়সা দিয়া যায়, কিছু ওষুধপত্র দিয়া যায়, এই ওই আমার ইয়ে। তবু আমি ভগবানের কাছে করি, ছেলে ভালো থাকুক, সুস্থ থাকুক। এই দিয়ে আমার আবার না, মানে তোমরা কাছে আমি এটা কইলাম, তোমরা যদি আমারে না দেখো, আর কে দেখবে? না, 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 এটা হইতেই পারে আমি সব সরকারের কাছে প্রার্থনা করছি, কোনো সরকার আমারে দেখছে না, কিন্তু বড় বড় নেতা বলে আমার কাছে আইসে চলাফেরা করে, কিন্তু আমারে কোনো নেতা বলে আমার একটা টাকাও দিছে না, পয়সা না, কোনো সাহায্যই দিছে না আমারে। সব ঘরে ঘরে গ্যাস দিছে, কিন্তু আমার গ্যাসও দিছে না। আজকে 6টা বছর ধরে রানিং চলছে, আমি এই রোগটা লইয়া কি করে চলতেছি, কেউ পারতো না। আমার মতন যে বিবেক লইয়া আমি চলি, কিন্তু আমার লেখাপড়া নাই, না থাকলেও যতটুক লেখাপড়া করছি, আমি এই লেখাপড়া দিয়ে আমি তোমরারে কিছু না কিছু বুঝাইতাম পারি। মানে কিন্তু আমার ঘরের ছেলেদের কিন্তু আমি বুঝাইতাম পারি। ট্রাইবেল কি জনজাতি না, আমার সবাই সমান, সবাই সমান। কারণে যারা আমরা লড়াই করতেছি, আমরা লড়াই করতেছি এই কারণে যাতে আমরা যারা অসুবিধা আছি, এই সুবিধা করার জন্য আমরা ইয়ে করতেছি। পশু পাখি দেয়, গরু ইটা দেয়, ইটা দেয়, আমারে কোনো কোনো দেয় না, আমার নাম লেখা লিস্টি করে বাতিল করে দেয়। ঘর পর্যন্ত, আইজ পর্যন্ত আমার পর্যন্ত ঘর দেয় না। যারা ঘর নাই, হেরারে ঘর দেয়, ইটা দেয়, ইটা দেয়। লিস্টেও নাই। আজ দেয় না, আমার নাম দিল, দেয় না। আমি বামফ্রন্ট সরকার খারাপ হোক ভালো, এখন তো নাই, ভালো হোক খারাপ হোক, বামফ্রন্ট সরকার আমারে একটা ঘর দিছে, এই শুধু এই ঘরটা দিছে, এই ঘরটা ওই বামফ্রন্ট সরকার দিছে, আর নাইলে আমার কোনো সরকারের তিল পরিমাণে একটা জিনিস দিছে না। ওখানে বামফ্রন্ট সরকার নাই, বাধ্য হয়ে গেছি গা। ওখানে যে সরকার উৎপত্তি হয়েছে, এই সরকারে যদি আমার না দেখে, তাহলে আমি কারে দিয়ে আমি চলবো, কারে দিয়ে চলবো? তবু এটাই আমি তোমরার কাছে, তোমরার কাছে আবেদন, তোমরা যদি আমার সাহায্য করো, তাহলে আমি সাহায্য, আমি একটু সর মনটা একটু শক্ত রাখতাম, মনটা একটু ইয়ে করতাম। আমার দাবি দুবা পাওয়ার জন্যই যে সরকার Taklai Bidhan Sabha o chwng ADC bahaino chwng bachalainai chini Tiprasani bagwi hinwi ADC bo chwng dokhol khlailaikha. Haini hai chwng ADC dokhol khlaima bai ma wngya. Chwng Bidhan Sabha o bahaino chwng Tripura o chwng painani bagwi chwng taklai bahaino chwng bachalaikha. Amoni bagwi chwng joto political no chwng nailaikha. Hai hinwi no bubagra jehetu bachakha. Bubagra jehetu bachakha, bubagra no wansugwi no chwng taklai bahaino chwng kisa bubagra no mansong rwui chwng kisa bwskango chini bwsa bwtwi ni bagwi chwng tamo khlai kalangnai, tamo khlainai, amo wansukna nango. Hwnkhe amo hai wansugwi no chwng tini ma berai lai. Baire rao onek kaham kaham lama rok bisi elaka o tongmani tongo. Tini kisa manwi rima bai, tini pun rima bai, tini kisa nok rima bai, aswk bai no chwng khusi wngwi bortoman somajno chwng hamjagwi tongo. Chini naina thangkha hwnkhe lekha porani dik jiyao. Nana rokom dik diyo chini ADC elaka o school tongwi bo master kwrwi, am hai rok wngwi tongo. Hwnkhe nije pora suna khlaimaya phano chini bwsa bwtwi rokno chwng bwskango chwng bahai khe agogwi kwlangnai omo uansuknani nango. Aboni bagwi joto political to naikha, taklai kisa bubagrano uansugwino jara jara vote kendro o thanai vote rwnani bagwi ang norokno koio. Asa khawino kok pairi. Oh, buri purla chwng nai, bole. Tabuk chwng te puno. Purla nai. Hambai, hambai. Oh. Kuno ta kiridi, ta ongkodi, nijini ha, nijini sason. Chelek chelak timi puno. Bodorna sason. Sason rokha khlaina nangnai. Aste aste chini ha kamai tongkha. Aboni bagwi jotono uansuk lai di. Do, hambai. Political no phaikha, thansa khe bo himlaikha, kintu chini kuno unnoti ni dik diyo chwng chini Tiprasa ni bagwi, chini ADC elaka o Tiprasa ni bagwi sudu rega mang mang phunlaiwi tongo. Chwngbo aswk baino chwng siya khaiwi o rega rokno twino chwng somoyo walai laio, somoyo wngkha ang bai lekha kwtal wnglai ma tongo. Kintu chini bwsa bwtwi bobishoto o cherai rokni bagwi chwng bwskango chwng uansukna nango. O uansugwino chini bwsa bwtwini bagwi uansukmani bagwino bubagra chobao ongkharkha. Hwnkhe chwng sai mano je bwskango bortoman sorkar tongo, jehetu chwng borok bai himya hwnkhe nana rokom dongkao sikrio. Tabuk sana thangkhe nokrok sano nok maya wngnai hinwi sikrijagwi chwng bai himwi tongmani se amtwrwi rok wngo. Borok bai ma himo chwng sai mano, bwkhak hwnkhe thikno jotono Tiprasano hamjago, norokbo hamjago sai mano, kintu bwskango bortoman tongma ba hinwi borok bai himwi ma tongo, kintu vote rimani somoyo to kebo nukya. Aboni bagwi bubagra je ADC ni bagwi porishrom khlaiwi, nijini sorirno hamya no hamya hinwi uansugwi chobao jehetu ongkharkha, chwng bo haino tabuk bono loge rwnani chwng somoi phaikha, chwng aswk di, aswk somoi satai tei tok chwng khlai tongliya, bubagra jehetu chwngno mansong rikha. Chwng election ni dino 16 tarik February o jar jar vote rwna bubagrano loge rwui vote ma rwnai. Aswk kok do.